Helo bobl, Mr Voyle ti fan hyn. Dwi'n gobeithio bod chi gyd yn cadw'n iawn ac yn cadw'n brysur ac yn edrych ar ôl eich gilydd ac yn byhafio adref. Diolch yn fawr i chi gyd am yr holl waith chi wedi bod yn gwneud i fi o ran daearyddiaeth dros yr wythnosau diwethaf. Dwi wedi cael pleser mawr wrth edrych ar eich sgoriau chi ar quizzes ac i rai ohonych chi i weld bod y cynnydd chi wedi gwneud dros yr wythnosau ac weithio o fewn wythnos lle chi wedi rhoi mwy nag un cynnig ar y quiz a mae sgorau chi yn arbennig o dda, felly da iawn chi. Nawr, dros yr wythnosau diwethaf, ni wedi edrych ar sawl ffilm sydd wedi bod yn ffocysu ar yr amgylchedd, a nifer ohonyn nhw'n cyfeirio at newid hinsawdd, sef climate change. Dwi'n gwybod ar un o bryd mae'r byd yn gwynebu her coronavirus a mae hwn yn cael effaith mawr ar ein bywydau ni. Ond y gobaith yw, cyn bo hir, fe ddaw y her yma i ben a bydd coronavirus wedi cael ei drechu. Ond yn amlwg, mae yna sawl her arall yn gwynebu y blaned yma, ac mae newid hinsawdd, falle ar ôl coronavirus ar hyn o bryd, yw'r her mwyaf dyn ni'n gwynebu. A dwi ddim yn her sydd yn mynd i cael ei ddatrys mor gyflym o bosib â coronavirus. A mae'r effeithiau yn mynd i effeithio o bosib ar lot mwy o bobl ac yn mynd i para llawer hirach. Felly dyma pam y daearyddiaeth ac yn ein gwersi dyniaethau, dyn ni'n treulio cymaint o amser ar edrych ar newid hinsawdd, gan bod hyn yn thema sydd yn torri reit ar draws ein astudiaethau daearyddiaeth ni o flwyddyn 7 y holl ffordd fan ni blwyddyn 13. Felly mae'n bwysig ar hyn o bryd yn y cyfnod yma sydd gyda ni adre, jyst ni deall a dadansoddi rai o'r problemau mae hyn yn mynd i codi. Ac mae'r holl astudiaethau achos dyn ni wedi bod yn edrych arno yn cyfoethogi ein dealltwriaeth ni o sut mae newid hinsawdd yn effeithio ar bobl, beth sydd yn achosi newid hinsawdd, a beth yn union ydyn ni'n gallu gwneud i ceisio datrys y broblem yma yn y dyfodol. Nawr heddiw dwi'n mynd i cyflwyno'r raglen newydd i chi sef her y hinsawdd. Felly, dyma beth dwi angen i chi wneud. Felly, pan gliciwch chi ar y ddolen, fe ddewch chi at y dudalen yma ar S4 clic. Nawr mae her y hinsawdd yn cyfres series o raglenni eitha byr, fel ydych chi'n gweld, maen nhw'n para tua 23 munud yr un, sydd wedi cael ei cyflwyno gan yr athro Siwan Davies. Nawr mae Siwan Davies yn arbenigwr ar yr amgylchedd ac mae hi'n gweithio ac yn darlithio o Brifysgol Abertawe. Ac roedden ni'n ffodus pan oedden ni'n astudio yn Abertawe, astudio i fod yn athro, roedd Siwan Davies yn un o fy athrawon i. A ni hefyd yn ffodus gan bod hi'n Cymru Cymraeg, mae hi wedi creu y cyfres yma yn y Gymraeg. Felly does dim angen i chi wylio raglenni yn Saesneg, maen nhw ar gael i chi fan hyn yn y Gymraeg. A dwi'n annog i chi, ar ôl i chi wylio'r un yma sydd yn ffocysu ar California, bod os oes amser gyda chi bod chi'n mynd i edrych ar rai eraill sydd yn edrych ar llefydd fel Uganda a sawl lle arall o gwmpas y byd. A mae yna fwy i ddod yn wythnosau sydd yn dilyn hefyd. Felly, pan dewch chi at hwn a clicio gwylio, cofio nawr, fel ni wedi sôn, mae yna lot o derminoleg sydd yn mynd i fod yn newydd i chi, terminoleg sydd yn eitha anodd, ac mae yna opsiynau gyda chi fan hyn i helpu chi i ddeall hwnnw'n well. Fe gewch chi roi'r is-deitlau Gymraeg ymlaen, ac os glywch chi term newydd anghyffredin, beth hoffwn i chi wneud yn y lle cyntaf yw wylio fe gyda'r is-deitlau Gymraeg, a fydd y sillafiad cywir yn ymddangos yn y Gymraeg, a wedyn gewch chi fynd off i ymchwilio hwn, falle defnyddio geiriadur ar-lein i cael y diffiniad ac mwyn i chi cyfieithu hwn mewn i'r Saesneg. Os nad yw hwnna'n gweithio, wrth gwrs gewch chi troi'r is-deitlau Saesneg ymlaen, a falle bydd hwn yn helpu chi deall y termau yn well, neu efallai o bosib bydd rhywun arall yn y tŷ sydd yn gallu helpu esbonio beth yw'r term, neu helpu chi dod o hyd i diffiniad i'r term os nad oes unrhyw arall yn y tŷ yn gallu helpu chi gyda'r Cymraeg. Felly, ar ôl i chi wylio hwn, dwi am i chi wedyn rowch gynnig ar y quizzes. Wrth i chi glicio ar ddolen y link ar y quiz, fe ddewch chi i'r dudalen yma mwyn i chi fewn gyfnodi. Dwi eisiau chi sicrhau os gwelwch bod chi'n rhoi eich enw llawn chi fan hyn. Mae nifer ohonych chi wedi ennill marciau arbennig o dda, ond yn anffodus, oherwydd ydych chi ddim wedi defnyddio eich enwau llawn, dydw i ddim wedi gallu rhoi marciau neu sylwadau positif ar class shots, achos dydw i ddim yn gallu gweithio mas pwy yn union sydd wedi ateb rein. Felly, sicrhewch bod chi'n rhoi enw teulu mewn dyma fel bod fi'n gallu adnabod pwy yn union sydd wedi gwneud beth. A dyna ni, dyma yw eich tasg am yr wythnos yma. Cofiwch fel arfer, os oes ganddo chi unrhyw gwestiynau, neu os chi'n stuck neu'n sôn, mae croeso i chi gysylltu gyda fi trwy e-bost yr ysgol, neu falle gewch chi holi ffrind
yn yr un flwyddyn i chi, a falle bydden nhw'n gallu gosod chi ar y trywydd cywir. Felly, pob lwc, a na i siarad gyda chi'n fuan.